Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay da, nagmayaten ti agreeng no nakasaga natin na pudot ko na samit akapi. Ay, darasam kit di ti agkape. Tane, ado dagiti naskan nga asikaswam. Paray! Ah, Parinteng! nangag mo dyan mga awag kan ka. Paray! Ay, ingka man lapas trakanin. Kaya't nan sa lamanan ang makikapi day ta. Sige. Ay, paray, umunag ka. Ay, agyaman ak maray. Umay kuman kasarita ni Parinteng. Ay! Huwan, sige, umunag ka, paray. Paray! Ay, timing kamot at talaga nga umay ah. Madamati pa nagkapik. Ha? Iba nang, itimpla man ni pare badong iti kape na. Ay, Sige. paray. Sana nga umay makikape. Di ka man, agtugaw ka tagkape ta. At dala nga umay ko i-report king ka, paray. Anya day tamanin. At damanin nagtakaw, iji balay may. Anya tinakaw da. Nadya balitok asing-sing ni tuyang kaw. Sure Na. ka? Hindi na minsan. Tinakaw da, di balitok nga ritos na. Ah. Ita, di sing-sing nan. Ah, San munto mga mingak aksyonan. Ay, sige pare, Hindi. di ka madanagan ta aksyonan mi day ta reklamaw. Namnamal da ita pare ah. Di urayan na manayunan pa'y dagiti matakaw da ka na kamay. day. Anya nga iti aramidam dito'y salas, inteng. Di mo makita nga kuya-kuyak nga agkapkapikan ag sagsagawisiw. Ay, kunakman numapan ka ija barangay hall. Madamdama ta, relaxak ka di. Ado ti rumbang nga aksyonam dito'y barangay tayo, inteng. Ah. Saan arumbang nga agrel-relax kalatan? Kaya, Ah? Kastala ang ti reaksyon mo? naa. Imay pa yan dito'y balay ni pari badong anagreklamo. Maipapan itipan nakatakaw di alahas ni Marituyang. Mamati kamot iti day dya tao. Ada ayamot alahas ni Marituyang. No agdwa-dwa ka, di imbestigaran yaw. Anyat sirbe dagiti tanod mo ngay. Ay, wala dya. May time palagip mo dagita atanod. Ayan nga tantay ka anakakon. Ay, may samot dayjay akaanakam. Naawagan at chip tanod. Ang amdinan samot idadaulwan ti panagpatrolya. Napananangata. Apay aya, adi ka pumanaw dito isang Juan na ti Tersina, Kwarog. Jak pumanaw. Aging gadi nakpautangan ni ti arak. Kunakmut ken ka saan akong nga agpapautang. Bayadak to kadimot lang. Sikapay kit din achiptan no tinausam nga umutangan. Kan may isa. Agdamot ni uncle ko akapitan nga agbayad. Ay, jak mamatay. Apay kumaabayadan na day tautangam nga arak. Ala, agawid ka kidain, tanay adupay ti aramidag. Ulay may sila nga buti ti arak. Saan na babalay day? Kasado kumaamakarunda kayo ngay, inton rabi ay, no aginom kayaw. Saan kami mo't nga grunda? Apay ngaya saan? Apay lang nga grunda kami. Naurunos mo't to'y barangay tayo. Ay isumot lagayam nga adon ti mataktakawan. Pasaan kayo nga agrunrunda? Kasano nga tanday ti barangay tayo? Nay, apay mare. Anya aya ti mapaspasamak. Saan mo't kanugayaman nga agrunrunda dagiti tanod? Kuna mismo ni Kwarog. Ay, isumot lagayam, anatakawan ka no mananda pari badong kan Marituyang. Nakamuam ngay. Ni pari badong imay nagreklamo ija balay. Anya kanungay tinatakaw kadakwada. Alahas ka no ni Marituyang. Sige, damagan tanto day takan ni Marituyang. Wen. Ne, isumot gayam day ka sumungad. Ay una yun maray. Makasisirap mo't ni Marituyang. Wen garod na, anya ngay dagita suot-suot na makasisirap. Ay, hello, kakumaray. Ay sos, nagadunda kita suot mo nga alahas. Ay, isumot lagayam ang makasisirap ka.
Ay ginulpim samot ten dagiti tagilako ijay palengke asagli 5 pisos nga alahas. Excuse me. Saan asagli 5 pisos dagitoy nga alahas ko? Kano 5,000 ti kababaan ka dagitaw eh. Nagnginan. Kahit apay nga rod anam na minsan nga insuot mo dagita. Ay, imbag no saan anadagsan? Umay ko nga rod ipakita kada kayaw. Na, kita man day nga ugali marituyag. Umay na kami manin pasikatan na. Umapal kayaw, kukumaray. Na, Ay, Isumot lagayam at takawan da kayo. Taado nga agpaiso ti alahas mo, marituyan. wan nga rod maray. Napanmat ki di nagreklamon ani badong kukin ni Kapitan. Anya ngay nga ta ti aksyon ni Kapitan. Kapitan, Apay. nakaturo kan samot di tatugaw mo. Nakadumog ka mo. Agre-relax lang da tao, umot. Si kamagamti naka-duty ita akagawan. Uwan, Kapitan, takapanpanaw tay may sa kabarangayan ngayon may nangreklamo. Tinakawan da ka no ida idirabe ay. Aya? Adun ti umayag reklamo, Kapitan. May saditan ni Kabadong. Anya nga itan ti aramidon tayo. Ay, relax ka dilaan. Ay, sos. Ado ti gumura kada tayo ano panay relax ter aramidon tayo, Kapitan. Ayan ni Kwarog, ta baunak man. Kapan naman agrundak. Ay, may sama da di akwarog. Na, Umututang kid din ni tirsinak, iti arak. arak? Jak pinautangan Ay? Ta kasano da makapagrundangay no aginumda. Jakit makit kita. Ay. Inaskay, nakasarita. Anya nga iti aksyon nga aramidon tayo, Kapitan. Adon dagiti mataktakawan. Ay, mabalin nga iturog ko biyait. Tapno makapanunutak anasaya. Intan abadong. Kita nga agsagsagay sayak peleng. Apurado ka launay. Malaman, kanay mangrikupan di agaramid iti balitok ang ipon ko. Patinto mga mingipin mo. Kit kayat mo pagbalinan na balitaw. Siyempre, kaya't kung nga rod ano agkatawa kat makita dagiti kukumarek, abalitok dagiti ngipon ko. Hanggang nga ron agparan na iti pagluganan ta tricycle. Na, di ka mo lang amin malmalpasan ng agsagsagay sa idita. Sang sangapulon tumula ang day tabuok mo. Ala, umay kakitay. Kanya mo na ito'y pinara matricycle to yan. Kas lagi tulod iti mapan makipamumpan. Nabartig magkayam ni driver. Iso mo lagay man nakadumog Hoy, Kwarag! Nakaturog kan sa amitay. Kwarag! Ay, wang. Nagdadrive akmat gayam. Kunak no nakaidaak. Na. Ayunay kamitin, Kwarag. Apa nagpasada ka, kit nabartag ka. Nakainumak lang. Ay, saya itong buti drive Wan ka day. Nini, may abot na yun. Ay, sus. Wan kaya man niya. Lisya mo na. Wana. Kumpat kayaw. Maray, nadamag mo ka din? Ti anya. Napangayam nagpaaramid iti balitok ang ipon ni Marituyan. Balitok ang ipon? Saan anak kontento kadagiti balitok nga alahas nga impaaramid na. Nagpaaramid pa iti balitok ang ipon. Awan lati dinar aramidin mo. Uwin nga rod Ay, napasikat unay. Iso aday ta, takawan da. Ay, tidakkel asaludsod, Maray. Anya ngay nga tatilangan ni Marituyang no agbalin abalitok dagiti ngihipon na. Ay katuyang lata Adayamot pagbaliwan na. Paray! Eh, Paray! eh, Nakaturog kan sa mga ginindayon nito'y sirok ti mangga. Ag-relaxak man, pare. Imbag man ta makapag-relax ka, pare. Siyak, permi pa lang tinervyos ko, waging gaita. Ha! Ay, agure ka. Why you are nervous, pare? Gapuday ta ka na kama.
Ah, Nabartek ang nagpasada. ni Kwarong. Sino pa'y kumangay? Bagbagaam day ta ka na kamparay. Dandani kami na disgrasya. Apay nga ron siyak mo ti pangibagaam. Wala ta ka anak am gayam. Sige, di ka madanagan ta bagaak taw. Nga mabalin nga ag-relax sakbiet. Relax ka la, relax pare. Nagado ti mataktakawan dito barangay. Anya ti aksyon mo nga iya reklamaw. Natakawan pa ni tuyang ka. Apay, adagay ang reklamo. Ay makita man day ta nga ugalim pare. Nalipatam gaya man. Kano lang hindi nareklamo king ka. Agure ka. Nalagip kun. Sige. Aksyon ti reklamo natakawan ni Marito yang iti payong. Ha? Payong? Anya payong asasawan? Payong sa matin natakaw kan ko na. Alahas pare. Alahas, titinakaw da. Agpampanunod ka, no saan? Na-relax pare. Di ka gungit sige, aksyon ti reklamo. Ngayon panawan nakpay ditoy. Uray saan ka makakatkatawa ng pilitam ti agkatawa? Apay aya, dakas. Kaya't mula nga ipakita na kita balitok ang ngipon mo. Ay, nakita mon maray. Wala, ta itay ka pa'y akatawa, uray awa mo nakakatkatawa. Ay, awan aya. Ala, gumatang ka kiday, tagawid ka, taing kaglutaw. Umay nga ta dito'y tersinam ni Maribanang. Ay saanan, ta nakagatangan iti sardinas asidaon da. Apay aya. Siyempre, ipakitak mo't kan kwa na adag ito'y balitok ang ngipon ka. Apay, masapol pa'y nga ipakitam kan kwa na. Ipasikat ko mo't. Ay, agandat ka kid di maray. Ang mga nutakawan da day tangipon mo. Ay, kasano ko maatakawon da nakakapot apermat. Ay, basta gandad ka maray, tanay. Ado dagiti agtatakaw diti lugar tayo. Ay, makainan na akmat laangan. Maturog kan? Una. Kat, nagronda da kwarog? Ay, day tatidyak amaw. Apay adi mo amaw. Anyat serbem a kapitan? Damagag to ay ton bigat. Po, nagado kita sa umon ba na? Puro ka relax. Puro ka inana, inteng. Anya lang ti mapasamak dito barangay tayo no kasta ka akanayon. Nakaringa ka. Apay ngay. Awan mo lamang kung nga timpla iti kapay. Di na mulayabanin ni tuyang kan. Nakamanon at araok ni kawitan. Tuyang! Nakatimpla ka iti kapay. Tuyang! Awan bait. Napananangatan. Awanin ni tuyang ko paray. Tinakaw dan. Tinakaw dan paray. Tikakaiso na tuyang ka. Awanay. Di mo nga ron piksantak sangitan na nakaamak no dumakil na kita abot ti agong mo. Ayuyawad nagpailaing, mate. Tinakaw na lang arodin ni tuyang ka. Sigurado ka? Apay nga ron nga awanan ni abay ko paray. Hindi pa nga min nga reklamo aking ka. Ita, uri ni tuyang ko tinakaw dan. Yay. Ay, tuyang ko aya. Sino tinang takaw king ka? Tuyang ka. Uray gayam tao, takawan da itan. Win nga raw, kagawad. Ay, naliklikan kumaday dyan na pasamak no nagronda kayo at anod. Anya tinaramid jo iti day ta arabi ay. Di nakmatunong tana. Sa anak nga gungungat, kwarog. Ibagbagak lang ti agpaisaw. Nga main, saan nyo nga aramidan ti trabaho yaw? Basol ni Uncle Day tao Saan na kami ngamin nga ibaon? Puro relaxter aramidan na. Apay manan nga ramraman dak di tatungtungan yaw. Sikamat ngamin ng kail. Saan mo nga aramidan ti trabaho? Si kaitan ti ungtak, kapitan. Puro ka ngamin relax ka.
Mababainak nga ro din kagawan. Iso nga, amin atanod, ag-aksyon tayo. Naskay, maamuan tayo no asino tinang takaw ko ni Marituyang. Pagtitinulungan tayo day tangkay. Tagalibtak tayo itan. Paray! Paray! Ay, apay pare, tada ka. Agyaman na ka. Tadan ni tuyang ko, paray. Ay, uwin tayo nagtitinulong gayam ang nagbirok dagiti tanod kanda kami amin Kahit na ibalo din, dagiti agtatakaw. Uwan, paray. Isu na lang tawanan dagiti alas na. Inaladan. Ay, iso nga ibagam, asaan unay nga agpaspasikat tapno saan da atakawan. Uwan, paray. Pudno nga do ti balitok na, ngam agpasimple lang ngamin Ay, di ka madanagan. Tuloy-tuloy, ti aksyon nga aramiden may. Kadwami dagiti pulis. Oh, Sapay ko mga rod, paray. Tawanan ti matakawan dito barangay tayo. awanin! Di kagdanag pare! Kasta kapitan, agalibtak kayo. Tapno maprotektaran dagiti kabaranggayan nyo. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti Sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jumper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Adamanen nagreklamo akin nan kano ti kalding ti mula da, kapitan. Ay adulat ta dagiti tao abangat. Ure amuda nga adda maperdi amula, ibulos dati dingwenda. Bagbagi da lang ti amuda. Di da kasyan ti pada da nagmula. Masapul nga ibilin ko kadagiti tanod nga agsawarda. Amin ang makita da abulos akalding. Yagda dito'y barangay hall. Anya nga iti aramidon tayo kadagiti kaldeng, kapitan. Kapay nalipata mo ti ordinansa ti barangay. Nga no adda iyagda dito'y barangay hall akalding. Ket mamulta. Ti umay mangtuntun iti dingwenda. Aywan gayam anya, kapitan. Nalipatak metan. Ada papanak isu akita ti kalding tayaw tapno mabsog. Kanayon mo nga iyales tapno makapangan iti adu aruot. Ibulos nga minan ananang tapno saan nga iyalis. Saan ta makapirdi iti mula? Agreklamo ti adda mula na. Apay nga min nadidaaladan ti mula dangay. Narigat. Ken nangina ti paalad. Agsawar pa'y kanu dagiti tanod. Tiliwan ken ipanday ja barangay hall ti kalding a makita da abulos. Anya? Tiliwan da ti bulos sa kalding, nanang? Wen! Isu asaan mo abaybay ang ti kalding tayo. Tawan pagmulta tayo no matiliw da. Sige, mapanakon. Tapno di damadlaw ti kalding ko. Ikak iti sako ti bagina. Butbutak ti batog ti ulo na, tapno makapangan. No adayo dagiti tanod, di na madlaw adagos ti kalding, taadda iti karuutan. Saan mat niyag tartaray, taagarab mat iti ruot. Ikak iti basikaw abas si takawayan, tapno kaslan nakatakder ti sako. Idi kimuyog ak kadagiti tanod, paray. Hadal alya ijamyanan. Iti asidag ti mangga. Ay day tangarod ti imbagada paray. Ay puraw ka no. Umalis mo't kanong inayan. Uwin nga rod, paray. Dayjay samit tay kunkuna dagiti lalakay idi nga atras. Kanya ti atros itayan. Ay nalipatak pa'y din ti ibagbaga dagiti lalakay kang babakay.
Yay ngay kunada nga agpakita lang iti aldaw. Madi ka nung asidgan wenno masabat. Takilat ka nung agpukaw ti mapili na. Ay, kabutan ko ti umasidag no da makitak apo raw nga gargaraw iti tengat aldaw. Ay uras siyang mo't aparay. Ay takit agpukaw at di na uras ay. Awan ka diti nakaiturod nga imasidag iti amyanan. Apakakitkitaan da iti atros. Asino mo ti mayat nga umasidag? Uray siya, jak kaya ti umasidag. Kumpirmado ka di day tadamag. Saan ka di akon ko na lang dagiti tanawd, kapitan? Ay saan da nga ibaga no saan apod na kagawad? Adda mangibaga nga adda iti nga to, wano iti baba. Pasaray umalis ka na. Kasla saan ang nakapapati nga main? Kaya saan nakapapati mat akong kunam? No kayat mau, inkanto kitaan. Mamati ka kadimot iti ibagbagada nga atros, maray. Ay, jak manamaw. Tadyak pa'y mat nakakita. Kung nadagiti tanawd nga da ka nung makitkita da nga atros di tamyanan no iti aldaw. Awan pa'y umasidag iti abanda, ta kabuteng daday takon kunada nga atros. Anya ayat ti itsura dayta nga atros. Jak pa'y nakakita. Kung nadagiti tanod ang nakakita, apuraw kanumat. Na inayad nga umalis iti ayanda. Kabuteng da nga asitgan. Saan nga taarabak dalaan, Maray? Apay ngay nga awan mayat ang mapan ijay iti aldaw no rabak dalaang, maray. Kasaritak tuman ni Inteng may papan iti dayta abanag. Awan tumot nga min dayja akwarog. Ay no sa dino tinapnapanan na. Apay day tayo ikatumasa ko apo raw di takaldeng. Inikak iti bado na ananang. Tapnusan na madlaw dagiti tanod. Kat saan da nga ipan iti barangay hall. Awan lat di mo aramidan. Kasano no nakita dakat ukudan da day takaldeng ay panidya barangay hall. Awan pagmultata kung nakmatkan ka. No adayo. Saan mat amadlaw akalding nanang? Kasla puraw lang abanag. Panangluko day tangar aramidam anak ko. Ne, apay kumapa ng luko ngay. Kat awam ti pinirdi na iti abanda. Gumatangak man iti asukar kagawad. Aguray ka man, Maria. Saan ka ding iti amyanan ti ayan ti balayaw? Wan kagawad. Apay kaday akaslada parikutyo kada kami at tagamyanan. Awan mo't kitday, ay nga madamag kuman. Ada ka numot makitkita dagiti tanod nga atros iti asidag ti mangga. Pasaray ka no umalis iti aglawlaw na. Atros kagawad? Kanayon ti anak ko nga agway-way-way iti kaldeng. Gamsan pa'y mata nakakita iti atros kagawad. Sa dino ka di tinagwaywayan na. Iti aglawlaw ti mangga kagawad. Ngam di na pa'y matimbaga nga da nakita na nga atros ijay. Pare badong, pudno ka diti ibagbagayo ang makakitkita kayo iti atros iti amyanan iti ayan ti mangga. Ay, wen maray. Isu nga wan ti mayat nga umasidag ijay. Ang mga nuadda matros kada kamay. Ay, amom pare, kasla agdua-duaak. Talaga ka di nga adda atros? Manipod nakita mi ti atros maray. Awanay ti umasidag ijay. Nung nakita na ka, delikado maray. Ay, ti amo kat istorya laeng dagiti babbaket dayta nga atros. Di kay kadiagin tuturid naman panijay iti aldaw maray. Di mo ka di kailalaan ti biyag mau. Nakasaritak itay ni Maria, imay gimatang itay, maray. Anya nga'y tinagsaritaan nyo, Mare. Taga ijay amyanan mo't dayjay. Kanayon ka nung agiwayway ti anak na iti aglawlaw ti mangga. Ay, may sakadimot anak kakita iti atros akong kunada. Awan ka no tinakitkita na. Uray kanayon ka nung agiwayway ijay. Ay, kaslaad da kayat ko atakwaten Mare.
Kabuteng dainteng ken dagiti tanod. Agraman ni Pari Badong ti mapan ijay iti aldaw. Kayat mo kaday tamapanta ijay, Mare. Kitaan ta no anya ti kunkunada apuraw nga inaldaw nga aday jay. Mayatak iti dayta nga imbagam, marikwanang. Mapanta inton aldaw, tanasapa pay met. Mangri ke pakman tamapanta. Aglinged taman iti kayo iti asidag. Obserbaran ta no adda nga agpayso nakapuraw nga atraws iti aldaw. Inak ko magumatan. Mapay nakarikap ni Marikwanang, paray. Apa anak karikap ako na? Saan nga taan nagkuyog da ka ni Banang? Tawan ni Banang iji balay. Nalabay, paray. Naggidan na mga awan. Napananda nga ta. Mga napandamot iji ayan ni Marituyang. Imposible nga yan ni Tuyang ko tinapananda, paray. Hadayo ijay. Nanggag ko nga ni Marituyang ti pagsarsaritaan da iti kalman. Ngam adayo tinapanan ni Tuyang ko, paray. Adala siguro napananda iti asidag. Nagpakada da kumaan, no adayo tinapananda. Adamanen papanak. Inakagla ko itinatang. Kita analaeng dagi kalding, Sapay dayjay lang tinabat-bati adakkel a political ding tayo. Nanang, di ka egdanag ka di. Tasaan ko abaybay ang tikalding tayo. Amangan no sa lubungan manan iti purawas ako. Kat, anya pa'y ngay nanang. Tapno di da madlaw abulos tikalding Kitkita agmat no mapan iti mula da. Alangaro din. Sikan ti makaam mo. Basta kitaam no mapan iti mula dagiti tao tagunget da. Nanang, mabsuglakit di man ang tikalding tayo Tasaan ko nga iwaywayway no di kat ibulos ko. Ngam, bantaya, ngadasa ko na. Agtugaw ta iti dalumpinas abato. Tamatan awan ta ti kunkunada apakakitkitaan da iti atraws. Makitam ka di ti makitak, Mare. Ti anak samot ni Maria ti agturong ijay. Anya nga ijay puraw akadwana. Kaslada ang baba atale nga igam na. Sumursurot mo ti puraw akas lasakaw. Nay. Inibatan na ti igam na. Kat napan nagtugaw iti bataw iti sirok ti kayo. Maray. Apay nga aggargaraw ti imbati na apuraw. Intaman ijay, Maray. Ay, anya da ijay apuraw. Ay, amangan no day ta apuraw ti kungkunada nga atraws. Ala, ang mga noalaan na kapitana kin kagawad kwa ng tikalding mi Anya nga ta? O masidag nga takadakwada? Ngun na saan? Oh, Maray. Ada makita nga ulo ti kaldeng. Ngam saan makita ti bagina? Taada sa ako na. Win nga rod, sinadluupan da iti sako ti bagi ti kaldeng. Inikkan da iti basit samot akawayan apatigas nga. Tapno kaslan da katakdar. Apay ngay akas to'y tinaramid da. Ala, Ayan tayo ubing itayin anang yug ditaw. Kaldeng mat gayam ti binadwan da iti sako. Akon kunada nga atraws. Ay, win nga rod Ay, unay kat atakrot da. Ta pinagbalinda nga atros ti sako laang. Diyak amo, no agkatawa ako no masuro na kadagijay at anod, Maray. Ay, agraman dayjay nga intay. Mamati launay iti imbaga dagiti tanod na. tinasayaat, agawid akon. Barok, apay abinadwam iti sako ti kaldingyaw. Kwa, tapnusan na mainitan akin. Matuduan, kapitana. Saan mo't amaan ano ti kaldeng no matuduan wenno mainitan, Barok? Apay abulos ti kaldingyaw. Saan ka di arumbang nga ipagudyo ti kaldingyaw? Bambantayak mat, numapan iti ayan timula, kagawad. Saan ko mat apinanawan? Taddaak lang mat iti asidag Sabagay, binantayam mo't kitdi, Barok.
Ngam inton addan klase yaw. Ipagod mo, what? Wan, kapitana, matungpal timbagayo. Ay, nagtakrot ka talaga, Inteng. Agraman dagiti tanod mo. Na, kino da kami ti maingal ka dagiti tanod. Amuyo ka day. Asa ko laang nga imbado ti ubing iti kalding na tinagbutbut nga nyo. Kunayo nga atros, angam kalding matgayam a binadwan dalaang iti sakaw. Adyate ko nam. Ulitin man. Awan ti atros. No di kat pinagbalin nyo nga atros ti kalding a binadwan da iti sakaw. Kasano day ta? Kuna di akin kalding a binadwan na tapno masalak ni banti kalding iti init wenno tudo. Napan kayo aya ijay. Katwan, ijay tinaggapuan mi ka ni Marikwanang. Ay, takrot kayo amin. Imbagpay kada kami ka ni Marikwanang. Tanaduktalan may, noan niya jay puraw nga inawagan nyo, iti atros. Asino ti muna ang nakakita iti ibagbagayo nga atraus. Dagiti tanod paray. Imbaga da kanyak nga dapuraw nga alalya. Imbaga mga atraus tay malaldawan paray. Nagbutungak laki di aramwaran iti aldaw gapo iti imbagayo nga atros. Sa kumut gayam nga inbado da iti kaldeng. Anya ti panggap to ubeng, tainikan na pa iti sako ti kaldeng. Kunakano ti ubeng asalak nib ti kaldeng iti tudo ken init. Ay, agmauyong nga ubeng. Masapul ay ti kaldeng ti salaknay. Da kayo kit di anataengan ti mauyong ata sa bali ti imbagayo. Sako, pinagbalin nyo nga atraus. Ay, saan lang ada kami paray. Uray si kamay, ta nagbuteng ka adagaw, sa di mo pa'y napaniknakan. Masirib dya ubeng, ta inaramid na ti amo na apagsayaat anti kalding na. Ay sa bali mo tinagawatan dagiti nataengan. Di munda kamatan day takagawad. Kamalila siguro nga agpaisaw tinagawatan da. Nagawatan may kunam kapitan. Imposible nga minday ta kun kunada nga atraus. Isumuti kunada idi. Ay na, sa bali ide, sa bali ita, kapitan. Pinagbutbut nga nyo laang ti awan ka us-uskan na. Panagnakan pa'y nga umuna nga agpaiso sakbay apat dyan ti imposible abambanag, kapitan. Wunin, kagawad. Mamati baron a henerasyon ita. Awanan ti inuugma apamati. Umanugutakmat iti imbaga ni kagawad kwanang, kapitan. Impagarupyo nga atros ti may salang asako. Ay, unay kat atakrot yun aya. Sige. Dinan tinaggibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalica. Kaniti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofre Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DCWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. No ti may sa barangay ket adto tuloy dagiti reklamo, adda matakpakawan, adda tanod isaan isigurado no naghonda wenno naginom, ken ti kapitan ket kaslamas nalakapay ken kuana ti agrelax nem ti magresult iti problema. Anya nga iti mapasamak no dumakel ti reribo. Ket kasladay tati napasamak iti barangay ni Kapitan Enteng. Manipud iti simple reklamo maipapan iti alahas, di makel ti pakasiknan adinda nga uray dagiti tatao iti aglawlaw na ket saanen inatouch ti riknada. Ket kalpasan dayta, idi kasla mapananot mo maumanaen dagiti problema, adamanen sa bali ariribo, dagiti kalding mandadael iti mula, ket may sa nakaskas daot puraw ibanag nga pinanunot dagiti tatao atros.
duay di nagdumagi pasamak, niyam agpada ti ipakita da. No awan ti umno di pa ng asikaso iti basit problema, nalakaday ta idumakel, ken no ti tatao ket agpaspasamak iti konklusyon sakbay nga kita enda ti kinapudno. Mabalin ay ti buten mismo ti maparigat iti amin, idi damo, awan pay iti rupa ni Kapitan Enteng ti kasda inakaro e pakadanagan. Nakapnek isuna iti panagkapeken panagrelax, kasla ordinaryo laeng gaal daw iti barangay. Niyem imay ni pari badong isaan para makikapelaeng. Ada problema iti balay daad da natakaw, ket saan met baset banag para iti makinkukua, balitok isinsinken sa balipay na alahas. Dito'y paylaeng makita tayan ti contrast. Ti tao nagreklamo ket kayat na tinapardas na aksyon, nem ni Kapitan Enteng ket kasla saan pay inakarit na iti kina-urgent ti pasama. Impakita na imang aksyon met, nem ti tono na ket kasla, saan kayo nga madanagan, aramiden tayo. Ti problema, iti kasta di sitwasyon, saan laeng iti makumkuna ti leader ti importante. Mas importante nang makita dagiti tatao nga adda pudno ipanang salaknib ken panawusisa. Tano adda adta ko iti may sa ibalay ket saan mabirukan, saan laeng ti biktima ti agbuteng. Amin ikaaruba mangrugi nga agpanunot, sino ti sumaruno? Ket idi adda pay damag ipati dagiti alahas na marituyang ket natakaw, nalawag isaanan daytoy simpo eg may sa laeng ikaso, ditoy ket napateg ti reaksyon dagiti tatao ken ni Kapitan. Imbes derecho ay maipokus iti panamusisa, napunta pay ti saritaan iti panagronda dagiti tanod. Sa dino da? Nagpatrulya ka di dakas iti obligasyon da? Wenno adda sa bali nga inaramid da? Adda pay saritaan may papan iti ara, ken ni Quarob ikasla na eraman iti isyo ti panaginom. Daytoy ti mounted iti comedy ti Astoria, nem iti likodan ti katawa adda seryoso, punto. No ti trabaho ti tanod ket mang salaknib iti lugar iti rabi, saan ipwede nga agbalin second priority ti ronda. Tati kriminal saan nga aguray nga nalpasen ti inuman sakbay nga adtakaw. Ket saan met mabalin niya ti Kapitan ket adpating dalaeng iti panangibaga nga agrelax tayo. Ti panagrelax ket nalaeng no na urnos ti amin, nem no ada serye ti panagtakaw. Ti sobra di panagrelax mabalin niya makita dagiti kabarangayan kas kinaawan ti pananipateg iti reklamo da saan kayat isawend na awan pulos ti pakasipnan ni Kapitan Enteng, nem iti daytoy pasama. Makita nga masapulpay nga ipakita na ti mas napigsa leadership. Kalpasana, si Mang Pet na marituyang, ket dito nagbalbaliumanan ti tono. Naisuna ti ugali na nga agipakita kadagiti alahas na, ket uray dagiti kakaduan na ket mapansin dati kinasilaw ken kinanina dagiti suot na. Idi adda na ni baga di kasla nalakalaeng dagita, saan di kayat ni marituyang nga ipalubos maipagarup barato ti alahas na. Impalawag na nga nangina dagita. Daytoy met ti may sa detalye mangipakita iti karakter na, napateg ken kuana ti makita dagiti tatao ti adda ken kuana. Nem ditoy masapul nalawag ti may sa ibanan. Saan igaputa adisuot ti may sa itao iti nangina ibalitok ket basunan no matakawan. Ti adtakaw lata ti responsable iti panagtakaw. Niyam iti practical ibayad, mabalin met maging mas naanad no amo tayo nga adda problema ti seguridad iti lugar. Ket isuday ti contrast na marituyang. Nakapasamaklaeng ti panagtakaw iti alahas, niyam isuket at tutuloy pa ilaeng ikayat na ti adpasikat, ading nga nagpanunat pa iti balitok tingiten. Iti comedy, nakakatawa dayta, takaslano saanen makaanay dagiti alahas iti bagi, patingipen kayat na ipagbalinan ibalito. Niyam iti commentary, mabalintayan makita nga adamet dito iti panagkayat mapansin. Ket no kasta ti ugali, nalaka makalipat iti kinapateg ti seguridad, niyam saan laeng ni marituyang tinadted iti problema iti awdaw dayta. Ni Quarob met ket na ipakita nakainom kabayatan ti panagpasada. Adda pay nangibaga idandani da madisgrasya gapu iti panagdrive na. Ditoy, uray comedy ti presentasyon, saan ibaset ti konsekwensya. No nakainom ti may sa driver, saan laeng ibukod na ibayad ti mabalin maeraman. Adda pasahero, adda sa bali ilugan iti dalan, adda magmad na. Ket nakaskas daw ta iti may salaeng ibarangay, sabay-sabay dagiti isyo, adda panagtakaw, adda tanod maibagbagaw nga saan husto ti ronda, adda panaginom, ken adda driver nakainom. Isu nga idi adda mangibaga ken Kapitan Enteng nga saanen itiempo ti puro relax, adda punto dati leadership saan laeng maipakita no adda dakel krisis.
Makita dayta iti panakasikaso kadagiti basit at problema sakbay nga agbalinda ay dakdakel, ket kasta nga nangyari. Idirem manan ti isyo ti panagtakaw, kasla saanan ay nalawag ken kapitan ti detalya ti reklamo. Iti may sa ika nito, na pagkamaliana pa ispayong tinatakaw, idinto ta alahas ti pagsasaritaan. Nakakatawa dayta iti drama, no ikabil tayo iti tunay isitwasyon, dayta ket may sa problema. No ti tao nga mangidaulo iti panamusisaket saan ay malagip no anya tinatakaw, kasano ti panamati ti biktima nga seryoso ay maasikaso ti kaso. Ti detalya ti may sa reklamo ket napated. Anya tinapukaw. Kaano? Sa dino. Sino dagiti ada ID? Ada ka di nakakita. Dagitoy dagiti banag alwamben maarnos. Diyem ni Kapitan Enteng, gapu iti sobra ti panagrelax, kasla maaw-awan ti focus. Ket edi si Mang Petpay ti pakasipnan maipapan ken tuyang, ti comedy ket nagbalin ipananggriin ken kapitan. Iti panagsasarita da, awanan ni tuyang ken dream war pay ti sao ay kasla tinakaod met isuna. Iti dayta di ponto, saanan e sabali ibalay laeng ti apektado. Tiriribok ket kasla si Mang Peten iti mismo di sango ni kapitan. Dito'y nga ta nagrugi ti panagbalbaliw ti reaksyon na. Idida diti sa bali laeng ti agreklamo, mabalin pa nga ibaga na nga agrelax. Niyam no ti problema ket kasla sumangpet iti bukod na aglawlaw, na pardas e marik na ti kinaimportante na. Ket daytoy ti may sa iyi na pintas eleksyon iti eksena, nalakadisawan iti sa bali na, saan ka nga madanagan, niyam sa bali tirik na no si ka mismo ti agsagsagaba iti saan, sigurado ti sitwasyon. Isumati na saya at a leader ket saan ay masapul nga urayan da isu mismo ti maapektaran sakbay nga agtignay. Ngomben dati reklamo ti may sa ika-barangayan ket kasla reklamo met ti intero e barangay, tati seguridad ket shared responsibility. Iti ka maudianan, pinanunat dati pagtitinulong dagiti tanod, ti mas nasaya at ay panagbantay, ken uray ti panakikoordinar iti pulis tapno mabawasan ti panagtakaw. Ada met nang ibaga ken marituyang aagbalin ay mas simple iti panangusar kadagiti balitop na. Manen, saan dayta di panangibasol iti biktima. Practical precaution lane. Tipud no isolusyon ket saan ka nga agisuot iti balito, tipud no isolusyon ket ada ronda, ada disiplina, ada panamusisa, ken ada responsibilidad dagiti opisyal ken kabarangayan, no isula ing dayta tinapasama, mabaling nga umanayan ti sakit ti ulo ni Kapitan Enteng. Niyam iti sumarunong ipasama, saan manan ibalitop tinagbalin problema. Kalding met ada dagiti kabarangayan e nagreklamo gaputa dagiti kalding imaibulos ket mangan kadagiti mula. Para iti makankukuha iti kalding, mabalin ibasit laeng ti panangibulos iti animal tapno mangan. Niyam para iti nagmonmulaken ng usar iti oras, puwersa ken gastos, tay sa ikalding laeng isomrek iti talon ket mabalin e mangdadael iti trabaho ti adu nga aldaw. Isu nga ada ordinansa iti barangay, nang makita ti kalding ay naibulos ken mangriribok iti mula, mabalin tilwen, ket ti makinkuko aket mabalin i maipamulta. Nalawag ti rason ti ordinansa. Saan day tagi para maparigat iti adda animal? Para day tamang balance iti karbengan ti adtaraken ken ti karbengan ti agmula, idi na ipalagip day taken kapitan, na desisyon da ibaga kadagiti tanod ibantayan da dagiti kalding i maibulos. Ditoy, makita tayo nga may sa ibaset at problema laeng koma. Isinggalot ti kalding, aywanan isaan ay mapan iti mula ti sabali, ken nalpasen. Niyam kas iti kaaduan et comedy, ti simpo ay banag ket nagbalin ikomplikado gapo kadagiti pamuspusan dagiti tatao. Ada pananikabil iti sako iti kalding, ken iti pananilalawag ni baro, ti panggep ket tapno masalak ni banti animal iti init weno tudo. Iti sa bali iparte ti istorya, kasla adda met pananglitlik na makita dagiti tanod ti kalding. Ani aman ti kang hunaan e rason iti panangisako, isu dayta tinangted iti sumaruno idakel misunderstanding. Tano kita iti adayo ti may sa ipuro di sa kunga adda agaraw iti uneg na, lalo no saan mo nga amo no anya dayta, nalaka nga ti imahinasyon ti makompleto iti saan mo imakita. Ket isumet laeng dayta ti napasamak idi nagsapnap ti damag maipapan iti atros. Ada ko na dagi puraw i makita iti amianan, ada pa'y mangibaga ilumulaw iti aldaw, ket dagiti tatako ket saan ikayat na umasideg. Nakaskasta aw tamalem weno aw daw payo, niyam ada met laeng ti butem. Dito'y agbalin nakakakatawa ti sitwasyon.
Tano atros ti pagsasaritaan, kadawyan ipanunutan ti rabi, sipdet, ken lugar na awan tao. Nem daytoy, kunada, makita pa iti lawag ti aldaw. Ket imbes dayta ti mangpabasit iti panamati, adda pay dagiti nang ibagak nga ad-ada, makabutbuten gaputan no agparang iti aldaw, kaslak na isang sangayan na atros. Daytoy ti ugali ti rumor. No ada impormasyon saan niya agtunos iti panamati, imbes padua-duaan ti istorya, no daduma ikabil pa iti tao dayta kas ebidensya nga ad-ada, nakaskas daaw ti pasama, ni kagawad ket nagdamag kadagiti tao. Ada met panagsarita ken Maria, ket nasukimat no ada kadi nakita na wenno daditi anak na iti lugar. Ni Maria ket saan met mangipakita nga ada direkta na nakita nga atros. Niem dayta tinapateg, ado ti agsasao, nem baset ti aktual nakakita iti nalawag. Ada mangibaga ti kunada dagiti tanod, ada met mangibaga na damagmi, ket manipod iti kasta transmission ti damag, ti simple, puraw ibanag ket nagbalin supernatural, pakabutputenan. Daytoy ket napateg unay makita, saan laeng para iti comedy. Iti barangay bueno uray iti social media ita, kasta met ti panagsapnap ti saan na verify impormasyon. May sa tinang ibaga, ti sumaruno ibaga namanen, ket idi umabot iti maikatlo wenno maikapat tao, kasla na pudno ita, ado ti adibagbaga. Niem no sablian mo tinagtaudan, mabalin may salaen ti saan sigurado nakakita, ni pare badong ken dagiti dumaket na eraman met iti panagsarita maipapan iti atros. Ada mangibaga nga awan ti kayat na umasidag iti lugar gapu iti boten. Ket ni Kapitan Enteng, imbes pagtalina eden laeng ti rumor, inaramid na ti may sa ibanad mas umnon dem iti imuna ikaso, napan ikitaan ti lugar. Kaduana ni Marikwanang, nagpanunat da mapan iti aldaw, aglingid iti asidag kayo ken obserbaran ti puraw ibanan. Dito'y makita ti may sa disimpon dem importante prinsipyo, no adda banad isaan mo maawatan, ti kasayaatan mga bak iti buten ket impormasyon. Saan nga panangatawa iti agbuteng, saan met panampabilag iti rumor. Kitain. Usisaen. I confirm. Tanong ada ebidensya, sa kakaadesisyon, niyam ura ni Kapitan Ken dagiti kakaduana, saan ikayat esawen na awan ti buteg. Idi adda ti posibilidad nga pudno ti kunada nga atros, adda pay panagduadwaken panagbuteg. Nakakatawa nga dagiti mangipakita, napigsano adda da iti barangay hall. Ay di sumangpet ti tiyempo mapan iti lugar, kasla amin ket kayat da nga ada sa bali mangidaulo. Ket daytoy tinapintas, comedy ti istorya, dakel ti saw no adayo ti problema, niyam no asedigen, agsapsapol ti tao iti kakadwa. Niyam at least, napandasaan dala nagpatingda iti kunada. Pinadasta na amwen ti pudno. Ket idi nalawag ti amin, awan met gayam ti atros. Ti puraw ibanad ng pabutan kadagiti tanod ken kabarangayan ket ti kalding na ibalkot iti sako. Ni barok ti narikabil iti sako iti kalding, ket iti pananilalawag na, kayat na nga masalak ni banday tamanipod iti init wenno tudo. Ti kalding nga adda iti unag ti sako ket natural na agdaraw. No kitaan iti adayo ken saan nalawag ti itsula, kasla adda puraw ibanad na agongunay. Ket gaputa adda ng hugi nangawag iti dayta nga atros, dagiti sumaruno nakakita ket isumet laeng ti inaramid da saan da nga damijan no kalding kadi dayta. Tanasakbayan niya na itanim iti panunot da nga atros. Isu dayta ti epekto ti expectation. No ibadadaken ka nga adda multo iti uneg ti may sa ibalay, uray ti normal unity kay wenno tawa mabalin mo ipagbalinan ipakakitaan ti multo. Saan gaputa adda talaga, no diket gaputa nakaledi ti panunot mo, manipaliu iti amin kas parte ti buteng. Ket dito'y met nagbalin nakakatawa ti panampanunot ni Kapitan Ken dagiti kakaduana. Dagiti tanod, larang benkoma mangusisa, isuda pa'y ti may sa kadagiti ng pabilag iti rumor. Imbes umasidag ken kita no anya ti puraw ibanag, na pardas inaikan iti sobrenatural level. Ket idi na awatan da akal ding laeng gayam, kasla amin ti kinabuten da napalitan iti baen ken katawa. Niyem adda met leksyon para ken baro. Uray na nasaya at ti intensyon imang salaknib iti kalding iti init wenno tudo, mabalin ay tiwagas na aramiden data ket mangted iti sa bali problema. Ket saan met malipatan ti original da issue, ti kalding ket masapul lata ibantayan tapno saan imandadael iti mula dagiti kaaruba. Tisa ko saan na substitute iti umno ipanang tarafen.
No ada ordinansa, mas nasaya at natong palanday tanyam agaramid iti pamuspusan ay mabalin pa'y imang ted iti ad-ado eriribo. No pagtipunan tayo dagito'y dua ipasama, makikita tayo maagdumati probleman dem may maisati uga. Panambaybay a iti basit and banan. Iti imuna, ada reklamo ti panagtakaw, nemga po iti sobra ti panagrelax, saan ay napardas ti pakariknat iseryoso ti aksyon. Dagiti tanod ket masapol ay maipalagip ti ronda, ada panaginom i maeraman, ken ididemakel ti panagtakaw, ada inabutem dagiti kabarangayan. Iti may kadwa, ada ordinansa iti kalding, niyam embes as simple, panang sindalot ken panambantay, ada pamuspusan i nangiturong iti sako, ket ti sako nagbalin atros iti mata dagiti agbutbuten. Iti dua ikaso, no nasapa tinalawag komunikasyon ken responsableng panagtignay, mabalin ko madisaan dumakel ti problema. Adamet na uneg ti commentary maipapan ken Kapitan Enteng. Saan isuna di karakter kaslaawan pulos ti paki. Niyam ti nakakatawa kan ko anak ket kanayon kayat na ti agrelax, uray ada sumangpet trabaho. Ket daytoy ti mangted iti personalidad ti drama. Niyem iti sa bali ibangir, ti komedi na ket mangipakita met iti may sa ipamalakad, ti later sobra ikampante mabalin ay maunahan ti problema. Iti kaso ti panagtakaw, kasla na puko ti momentum gaputa amin ket agururay no anya ti bilin. Iti kaso ti atros, idi na pan mismo ni Kapitan imangkita, napardas ay nalawag ti misteryo. Dayta ti diferensya ti panagpanunot laeng ken ti actual panangusisa. No ada problema agtignay. No ada rumor ay check. No ada ordinansa ipatumpal iti patas. No ada tanod, siguraduan ya amo daken aramiden dati trabaho daken para ken marituyang, ada met bukod na eleksyon. Ti panagkayat na nga agpasikat iti balitok ket nakakatawa, lalo edi simangpet ti ideya ti balitok ngipen. Niyam saan masapul na ikabil ti halaga ti tao iti makita ti sabali. Ti alahas ket sanikwa. Mabalin niya ay ayaten, mabalin da iso. Niyam no agbalin niya kang hunaan iparaan tapno maipakita ti status, mabalin met nga mangted iti unnecessary risk go wenno panagkukum dagiti sa bali. Manen, saan dayta di panangibasol ken kuana iti panagtakaw. Ti basol ket ada iti agtakaw. Niyam ti kinamanakem ket ada met iti panangamo no kaano ti umno nga agpasimple. Lalo no ada na airport, panagtako iti luga, para met kadagiti tanod ken kwarog, napateg ti disiplina. Ti wanda ket saan social activity. Ti panag-live ket saan ang pwede no nakainom. Ti panangipasa iti rumor ket saan substitute iti panawusisa. No ada nakitam isaan mo maawatan, saan ay masapulga dagos na ikabil iti sobranatural. Ket no ada reklamo, saan ay masapulda ipasa pa sa aging nga awanan ti makaamo no sino ti responsable. Ti komunidad ket adtalinad natouch no tunggal may sa amo na ti bukod na ipagrebenan, ket nalabit daytoy ti kasayaatan ipanggibos kadagiti dua ipasama. Iti imuna, ti kabutem nagtaod iti pudno ikrimen, ada natako nga alakas, ket masapul ti pudno iaksyon. Iti may kadua, ti kabutem nagtaod iti saan ay nalawag nakita, puro ad sa ko nga ada kalding iti uneg na, ket masapul met ti pudno ay panamusisa. Ti may sakit saan ay dapat maliiten. Ti may sakit saan met dapat palubosen at dumakel babaen iti rumor. Ti kinaamo no kaano ti adseryoso ken kaano ti adwa-adwa iti damagket na pateg unay iti may sa komunidad. Isungano ada may sa ibanad maala tayo iti barangay ni Kapitan Enteng, daytoy siguro, saan amin problema ket marisot iti panagrelax, ket saan amin ipuro nga agaraw iti adayo ket atros. No ada natako o sisaan. No ada ordinansa tungpalen. No ada rumor, kita enti ebidensya. No ada responsibilidad, aramiden sakbay nga dumakel ti reribo. Tano saan, mabaling nga iti may nga aldaw, agkapikalaing nga natal na, ket iti sumaruno minuto ada agreklamo iti alahas, ada tanod masapul sa pulen, ada nakainom driver, ada kalding imang dadael iti mula, ken iti ngudo. Ti intero ay barangay at tartarayga po iti atros ti isa kulaing gayam. Ket daytati nakakakatawan dem na pateg kinapintas ti istorya ni Kapitan Enteng. Dagiti problema ket simple no kitaan iti rugi, nemga po iti ugali dagiti karakter, agbalenda ignap no iti reribo. Marituyang ket kaya ti agpasikat. Kwarog ket adda panaginom ken kinaawan disiplina.
Dagiti tanod ket saan ikanayon sigurado iti aramiden dagiti kabarangayan ket nalaka maapektaran iti rumor. Ket ni Kapitan Enteng, isu ti adda iti tengga, nga uray kayat na ti agrelax, isumet laeng ti masapul mangburnos iti amin. Ket mabalin niya isu dayta ti rason no apay nakakatawa ti draman dem adala tamakuna na maipapan iti tunay ipanagbiag, no agtitinulong ti komunidad, agbalin nalaka ti problema. No agpabaybayan ken agpaspasamak iti konklusyon. Uray ti kalding mabalin niya pagbalinan niya atros, ken uray ti baset reklamo mabalin ipagbalinan dakel krisis.